Omosacha redio bono. Mira, no es 2000. Ekero batimokorire orogendo, orwanire esegi yaye naende oyekorire buya. Bono gwakera enyangi yaye ase ya goika ase omorai, otenene amo naintwe okomoga iga Omonene. Entereba yaito ya bosio na magega otoikinka buya, erieta riao rigende kobakwa na gotogia ekiaro ria Nyasae. Eamate yaye, oyore omwanchi oye, abana baye, abachokoro baye, abamwabo, abairi amo nabasani, abatore namarianda amanene ase engencho y'okoraa kw'omwalimu oyo. Twagotigeire Nyasae buna Nyasae, emeroberi y'omosomba oye ekorekane buya, oyetenenere buya, aye nigo ase enchera y'amasikani goika omoerio, erieta riao rigende gotogigwa ekiagera ore Tata oito, okwo nakwo kware kware koba obosabu bwaito, goetera ase erieta ria Yeso oyore Omotoori oito. Botambe, botambe, toumera nenge wengia. Botambe, botambe, toumera nenge wengia. Aseta tomuya ore igoro. Na tomo baketo motoye. Abang'ina na abagaka na more iga, twese tokomerana aria Kisii School. Igo tochake bono, twechoke togoika oo tochake togende Kisii School. Aria aria toumerane ororo togende Kisii School. Rero tochake bono, twechoke togoika oo togende Kisii Orende tata, orende mama, orende tata, orende mama, None egari yachire osigare mwatire nero iga. Aye nakorora Fred tata. Eneri. Gari omwana oyio ochire orine bosi. Naki naye naye chairman baba. Rina, tiga rina. Ino twakire pasi. Bono. Aye rina. Noya tobwate ndoche akale omonto omanyete kobwate. Mwakorera masaka. Eh? Gwatemire chinchera chionsi toranyora omosani. Kwana na Yeso, kwana na Yeso, kwana na Yeso, ere nomosani. Gwatemire oborakori toranyora omoboria. Kwana na Yeso, kwana na Yeso, kwana na Yeso, ere nomoboria. Gwatemire chinyagitari toranyora obogwenia. Kwana na Yeso, kwana na Yeso, kwana na Yeso, ere nakobwere. Kwana na Yeso, kwana na Yeso, kwana na Yeso, ere nakobwere. Kwana na Yeso, kwana na Yeso, kwana na Yeso, ere nakobwere. Kwana na Yeso, kwana na Yeso, kwana na Yeso, ere nakobwere. Kwana na Yesu, kwana na Yesu, kwana na Yesu, kwana na Yesu, sobogima bwao, kwana na Yesu, sogotara, kwana na Yesu, sesabari yabo, kwana na Yesu, ase andonsi, kwana na Yesu, kwana na Yesu, kwana na Yesu, kwana na Yesu, kwana na Yesu. Kwana na Yesu, kwana na Yesu, kwana na Yesu, ere nakobwere. Kwana na Yesu, kwana na Yesu, kwana na Yesu, ere nakobwere. Emechando yabo, kwana na Yesu, toba kwangu kwabo, kwana na Yesu, obogima bwakong'ire, kwana na Yesu, asogotara, kwana na Yesu, neba nebirero, kwana na Yesu, neba namatanga, kwana na Yesu, nebe sukuru, kwana na Yesu, ingabyangire, kwana na Yesu. Kwana na Yesu, kwana na Yesu, kwana na Yesu, ere nakobwere. Kwana na Yesu, kwana na Yesu, kwana na Yesu, ere nakobwere. Abaminto, nigo nkobatebirie ing'ana eri, ninyare kobaikera abwo ase more, Inyora Lazaro oria okwete ase embeera amatuko ane ageta, na ekero baiseke bamoa bakwanera Yeso, nere akababwera, Naye boigo nagotebia ase obogima bwao, kwana na Yeso ekero nere orakobwere. Aitarishi mang'ana ki bwetire ase obogima bwao, kwana na Yeso, nere nakobwere. Amen. Kwana na Yeso, kwana na Yeso, kwana na Yeso, ere nakobwere. Kwana na Yeso, kwana na Yeso, kwana na Yeso, ere nakobwere. wakati wetu tuweze kuwakumbuka. Oh, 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 oh. Afrika mama. Tuwakumbuke mama zetu walivyojitolea tukiwa ni wadogo, walivyotung'arisha. Wewe ukidhani umeshiba, yeye ashatua hauko sawa. Anajaribu njia zote kuhakikisha ubuheri wa afya. Wakumbuke baba zetu wanavyotia bidii, wakipata vibarua kuhakikisha tumelipata elimu. Waheshimiwe, wape heshima yao, mambo mengi wamepitia. Walijitolea sana. Kisha wazi wakumbuka wazazi zote duniani. Ndiyo amri pekee iliyo na ahadi ya Mungu. Wazazi na siku zetu zitapata ongezeka duniani. Wazazi wako wasijute juu yako. Wazazi wako we, Wazazi wako wasilie juu yako. jihadhari kaka ya Wazazi wako wasiseme mabaya. wape dada we, Wazazi wako watamke baraka. yakadirie haya. Wazazi wako wasijute juu yako. Oh, oh, hakikisha ndugu yangu Oh, oh, wazazi wako yakadirie haya we. Wazazi wako we. Yakadirie haya. Oh, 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 hakikisha ndugu yangu Oh, tahadhari dada we. Wazazi wale wametiwa shaka na wamepita majaribu ya dunia. Kurithi ufalme ni kama kupita katika tundu la sindano, na mianga ukubwa wake haiwezekani. Si wote waniitao Bwana watakaorithi nchi, ni wale wametiwa shaba na wamepita majaribu ya dunia. Kurithi ufalme ni kama kupita katika tundu la sindano, na mianga ukubwa wake haiwezekani. Katika tundu la sindano, na mianga ukubwa wake haiwezekani. Jamani, tubadilishe mienendo yetu, tumfae Mwokozi. Itakuwa siku ya kushukatishwa kwa kwa damu watakaozikana njia zote za dunia wamfae Mwokozi. Jamani, tubadilishe mienendo yetu, tumfae Mwokozi. Itakuwa siku ya kushukatishwa kwa mbinguni ni ya wale mavazi kwa damu watakaozikana njia zote za dunia wamfae Mwokozi. Ingieni kwa kupita mlango ule ulo mwembamba, maana mlango mpana na njia pana vyaelekeza upotevuni, bali mlango mwembamba na njia nyembamba vyaelekea uzima. Walionao ni wachache watakaoingia. Ingieni kwa kupita mlango ule ulo mwembamba, maana mlango mpana na njia pana vyaelekeza upotevuni, bali mlango mwembamba na njia nyembamba vyaelekea uzima. Walionao ni wachache watakaoingia. Mlango mwembamba na njia nyembamba vyaelekea uzima. Walionao ni wachache watakaoingia. Jamani, tubadilishe mienendo yetu, tumfae Mwokozi. Itakuwa siku ya kushukatishwa kwa damu watakaozikana njia zote za dunia wamfae. Hii dinga ingeenda huko juu. Uliacha ile stand, si ungeniambia nikubebe. Eh? Iko kwa dinga. Enda unilete. Iko kwa dinga. Ile stand. Sasa nani atanipea? Gare. inchu gocha okonekite ogotera, orusie aike bwibore, omanye korora ng'a inki gekobwatia. Abariki chiborisia Fred. Police Fred, nabo okorocha abwo inchu gocha, Police Bernard aondo namorore. Genda gochia aria, okana kwaya bonsi pi morobere aria. Abanto twensi torwa torwa para abwo, abanto mwensi more para ase korora tere baadaye toraenda gochia tonyore ogosaba tomanye korora ng'a inki gekobwata. Tibari gotenena enchera aria, tosuke tosoerere toche gocha aa. Abanto mwensi more enchera aria tosuke gocha. Toche gocha aiga, tonyore amasabo, tonyore na egefungo ekwaya, ekwaya kange moteneine aa, church choir ya Burma, mogocha gocha iga, kobera mobeke erabere iga, omanye korora ng'a inki ekobwatia. Omorisia Fred tari okorandia. Abana kwao baburuma tenena aiga ase engencho y'ogobatera, ekero omorisia Fred agokora ogosaba. Mbuya mono, nigo togoakera Nyasae mbuya mono, atorusirie ase epaara, naende yanyarekanire twaikire ase enka y'omogaka Sport. Bono nabo nare koboria omosangererekano omogima, nabo nare koboria omosangererekano omogima otegerere ekero togosaba. Togokora gosaba, ntoborotie buna eprogramu ekogenda. Tosabe. Twegene tosabe. Gosaba tore, Omochenu, Omochenu, Omotongi Tata Nyasae, Tata mbuya mono ase eng'encho y'ebibe ebi iga Omochenu, korwa omoyega oyo ochagete Omochenu, gwatororekanire chingaki gocha gocha mpaka rero iga ngaki eye y'omosakara. Gwatoira buya, naende gwatoiranirie buya Tata Nyasae, tokoirania ng'a mbuya mono ase obuya obo iga. Ekero togosaba Omochenu onyare korenta obotoereru ase omoyega oyo ase chingaki echi bono iga Omochenu, twasabire okoba kwa amo naintwe, ekero ogotwongosa ase emeroberi yonsi ere abwo ase rituko eri, ekoe bako na isiko Omochenu Tata Nyasae. Abanto aba bare enchera gocha Omochenu, Obarente buya omochenu na abwo tore aiga, ntware oborendi bokorwa ase ore Tata omuya. Ring'ana rirakwanwe aiga omochenu rinyare korwa ase ringaba ritobu rirense okwana. Twasabire twegenete ase erieta ria Kristo Yeso ore Omoboria oito. Bono eprogramu gekogenda iga, totararigereria omobere, ritang'ani torigie oboruoti bwa Nyasae amo noboronge bwaye. Igo eng'encho ende ekwayatera aa, erinde torore naende buna tokoenda. Ekwaya ng'ai ere? Church choir, inchuo igaa motere bwango. Choir inchuo bwango. Ninwe mogotera, inde mbatebie buna tokogenda. Programu eye rero nari togokwana, naende mambia nkwana nchei. Mbuya mono ase baria baroberi babete ekebanda eke igaa, abanto baikaranse buya, erinde bagokwana na na kobaka na goteba buna omoyo omwalimu arenge, ndero baria baranyore ribaga, tari bonsi, abwo baranyore ribaga. Ekwaya. Kando ya bahari, maji matulivu, tutaishi naye Bwana wetu Yesu, tutakula naye kwenye meza moja, tukishangilia wote, tukiimba hosana, tukishangilia wote, tukiimba hosana. Kando ya bahari, maji matulivu, tutaishi naye Bwana wetu Yesu, tutakula naye kwenye meza moja, tukishangilia wote, tukiimba hosana, tukishangilia wote, tukiimba hosana. Tutaketi naye Bwana wetu, tukitokea pamoja, tukiimba pamoja, ule wimbo mpya wa msalaba na kondoo. Tutaketi naye Bwana wetu, tukitokea pamoja, tukiimba pamoja, ule wimbo mpya wa msalaba na kondoo. Shida za dunia zote zitakoma, malaika wote wakishangilia, wakiulizana wametoka wapi? Yesu tawajibu, hawa wameshinda dunia. Yesu tawajibu, hawa wameshinda dunia. Shida za dunia zote zitakoma, malaika wote wakishangilia, wakiulizana wametoka wapi? Yesu tawajibu, hawa wameshinda dunia. Yesu tawajibu, hawa wameshinda dunia. Tutaketi naye Bwana wetu, tukitokea pamoja, tukiimba pamoja, ule wimbo mpya wa msalaba na kondoo. Tutaketi naye Bwana wetu, tukitokea pamoja, tukiimba pamoja, ule wimbo mpya wa msalaba na kondoo. Ndugu, kaza mwendo, acha ya dunia, dhambi zako tubu, uje kwake leo. Yeye mwaminifu atakusamehe, taziosha ziwe safi kama vile theluji, taziosha ziwe safi kama Waweza kutubu, uje kwake leo. Yeye mwaminifu atakusamehe, taziosha ziwe safi kama vile theluji. Taziosha ziwe safi kama vile theluji. Mezani tutaketi naye Bwana wetu tukiimba pamoja ule wimbo mpya wa msana mwana-kondoo. Mezani tutaketi naye Bwana wetu tukiimba pamoja ule wimbo mpya wa msana mwana-kondoo. Mezani tutaketi naye Bwana wetu tukiimba pamoja ule wimbo mpya wa msana mwana-kondoo. Mezani tutaketi naye Bwana wetu tukiimba pamoja ule wimbo mpya wa msana mwana-kondoo. Ngabidokotebie kwaya eyo amina gaterio gotero kuyasa biyamone kwaya musisini. Who's a minister, please be on the stage. You hurry up. Ayana. Matthew 28 verse 19. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini. Nyumbani mwa Babangu mna makao mengi, na inakuwa Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini. Nyumbani mwa Babangu mna makao mengi, na inakuwa angalia mahali nitarudi tena kuwachukua, ili nilipo nami nikuwepo. Msifadhaike mioyo, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini. Nyumbani mwa Babangu mna makao mengi, na inakuwa angalia mahali nitarudi tena kuwachukua, ili nilipo nami nikuwepo. Msifadhaike mioyo, shida na mateso ndugu ni ya muda kidogo, japo ni machungu, msifadhaike mioyoni, yatapita hayatakumbukwa. Makao ni mengi kule mbinguni, amekwisha tuandalia. Nipe moyo, kaza kwenda, macheo karibu. Shida na mateso ndugu ni ya muda kidogo, japo ni machungu, msifadhaike mioyoni, yatapita hayatakumbukwa. Makao ni mengi kule mbinguni, amekwisha tuandalia. Nipe moyo, kaza mwendo, macheo karibu. Wengi wetu tumejawa na hofu, tunahangaika huku na kule, tunalo tumaini kutoka kwake Yesu. Tusisumbuke dunia hii, tukule nini au tuvae nini? Tuutafute ufalme wake kwanza, mengine tutazidishiwa. Wengi wetu tumejawa na hofu, tunahangaika huku na kule, tunalo tumaini kutoka kwake Yesu. Tusisumbuke dunia hii, tukule nini au tuvae nini? Tuutafute ufalme wake kwanza, mengine tutazidishiwa. Shida na mateso, ndugu, ni ya muda kidogo. Japo ni machungu, msifadhaike moyoni, yatapita hayatakumbukwa. Makao ni mengi kule mbinguni, amekwisha tuandalia. Jipe moyo, kaza kwenda, macheo karibu. Shida na mateso, ndugu, ni ya muda kidogo. Japo ni machungu, msifadhaike moyoni, yatapita hayatakumbukwa. Makao ni mengi kule mbinguni, amekwisha tuandalia. Jipe moyo, kaza kwenda, macheo karibu. Shida na mateso, ndugu, ni ya muda kidogo. Japo ni machungu, msifadhaike moyoni, yatapita hayatakumbukwa. Makao ni mengi kule mbinguni, amekwisha tuandalia. Jipe moyo, kaza kwenda, macheo karibu. Shida na mateso, ndugu, ni ya muda kidogo. Japo ni machungu, msifadhaike moyoni, yatapita hayatakumbukwa. Makao ni mengi kule mbinguni, amekwisha tuandalia. Jipe moyo, kaza kwenda, macheo karibu. Shida na mateso, ndugu, ni ya muda kidogo. Japo ni machungu, msifadhaike moyoni, yatapita hayatakumbukwa. Makao ni mengi kule mbinguni, amekwisha tuandalia. Jipe moyo, kaza mwendo, macheo karibu. Nakimogathorie kwa yeye yego mwakusa minister naende ekerenga kiabo noborandia Matthew 28 verses 19 goyitabo urandie kirasi bono buna nabatera ritang'a rigiria oboroti bwa Nyasaye amo noboronge bwaye igo tokorangeria minister oyo korandia ring'ana ria Nyasaye ase chidekeka toramoenke egere naende torore buna tokogendera mbarenga aya mona nche tokwarigania omorandia omorandi pastor come please tora pa nabakwanire mbuya more barangwega naye turasama talime chando Yesu kagocha talime chando Yesu kagocha talime chando Yesu kagocha koboya bana baye talinda mwamu Yesu kagocha talinda mwamu Yesu kagocha talinda mwamu Yesu kagocha koboya talilibero Yesu kagocha talilibero Yesu kagocha talilibero Yesu kagocha koboya bana baye tekoba libero tekoba endamwamu tekoba gento kiki liumana Yesu kagokora gento kiki kagocha. Ekero narigereirie emuti y'abanto, naki kiagera twateba ng'a toranyore ekebungo, chikwaya chitere, erigere chinkoro chiaito chitoerere. Haleluya! Twarenge gwansa korora omobere, nabo twarenge korora egekogera abachokoro mbare igaa babwate rigianda, abamwabo mbare igaa babwate gento ki eke? Rigianda. Naki kiagera twateba torasoma ring'ana, naboigo toso to chikuaya chitere ekero chiaterire, bono chinkoro chiaito chitoerere. Haleluya! Igo naki natebire ng'a tekoba emechando, tekoba endamwamu, Yeso kagokora gento ki eke? Kagocha. Na ekero agocha, iga agocha koyia abana baye, iga agocha koyia baria banchire, baria banchire togende araria, togende ase enka eria achiete gotoroseria, torue ase ense eye emechando. Ase ense ye ribero, ase ense y'endamwamu, ase ense abanto bataigwanaini, tokore gento ki eke? Toruo togende ase enka Tata oito achire gokora gento ki eke? Gotoroseria ase toramenye. Mbuya Tata Nyasae, ekero torakwane ring'ana riao, obe amo naintwe, amaka ase erieta ria Yeso twasabire. Bono ring'ana tokorigereria erikare gotebana naki, Ninki gwakorire ase ense eye? What have you done in this world? Ninki gwakorire ase ense eye? Nyasae oito agatotonga, agatonga omosacha na omokungu. Ekero atonga omosacha na omokungu, Abanto aba iga bagakora gento ki eke? Bakabwenera abanto barenge handsome. Omosacha togoteba naki are, na omokungu oba naki? Beautiful, ekieni ekiya. Omosacha handsome, yaani handsome, buya. Ekieni kere naki? Ekiya. Bono rende nonye Tata oito ototongire, ninki twakorire? Nki tumefanya nini katika ulimwengu huu? Nki twakorire? Haleluya! Ee, nki twakorire? Egekogera ototongire, otongire omong'ina omuya, omosacha omuya, okororekana. Bono rende nki twakorire? Haleluya! Inki twakorire? Inki twakorire ekiya gochia asare? Gento nkero, kende nkeiyo. Ekero tokorigereria ase ense eye nemechando yoka, ebitina, endamwamu, abanto nyomba mbaigwanaine, emechando yoka. Ri'obokima bokorugwa, abande bakorwana bono kwabekirwe emesa bakira. Bono nonya nabaamate bamanye ng'a bono bakirire nkoragera bare. Ee. Ninki twakorire? Araria ase ense inki twakorire ekiya? Omogaka Sipoti orarire, ere okoorire esabari yaye. Intwe tore moyo, totararara, ninki twakorire ekiya? Abanto okonyora noo twagachete enyomba engiya, tomenyete buya, oyominto achandegete, tokomokonya. Inki gwakorire ekiya? Haleluya! Inki twakorire? Inki twakorire ekiya? Egekogera omonguru oito Nyasae oyo oyore igoro agatotonga buya, tokabwenera. Bono toirire chingaki chinyinge gokora ase ebinto bi'ense eye bitatoikie araria, bitatoikie igoro. Yominto ase batorarie, oyio ore sokoro yane. Aye ekero orarare, inki oranyore gwakorire ase ense eye? Inki oranyare gwakorire? Binto bitato nabio ebi ntaete mbatebie. Ekemo, kore ase ense eye. Nenkoro yao yonsi. Omogaka anche naing'o Nyasae nenkoro yao yonsi. Omosaore iga iga ancha Nyasae nenkoro yao yonsi. Omoiseke ore iga ancha Nyasae nenkoro yao yonsi. Egekogera mambia tomanyeti ekerabe asore. Igo. Abanto bangire komwancha Nyasae, abasae bande nabo tari kong'a tetema mbi etetema. Tetema. Origererie nonya ase chisimi ime ebinto bi'ororo, abana ba Nyasae abagaaka abang'ina ogokumia. Nere oyo achie kare korokwa mapenzi. Bono ense ere bobe. Nonye mogaka mapenzi. Omosae mapenzi. Omong'ina. Bono ense naki ere? Ense ere bobe. Etwatebigwe ng'a anche Nyasae nenkoro yao naki yonsi. Mokore Nyasae, mwanche Nyasae, mokorere ekero mambia eye morarare. Naye orente buya iga buna omogaka oyo arentirwe. Haleluya! Igo. Egento egeta eki negetang'ani gia kabere. Wash God only. Igo naki? Sasima Nyasae bweka. Abang'ina sasima ng'o? Nyasae bweka. Naende takogenda kando gochia. Sasima Nyasae bweka nenkoro yao yonsi. Abanto bande toonchoke morisi, tokare gosasima ebinto binde. Obegete egento nyomba ogosasima, kobua abanyasima Nyasae, oria otongete igoro na ense, bono okogenda kobisasima. Bono twateba ng'a sasima ng'o? Nyasae bweka, oria otongete igoro na eki? Na ense. Ekia gatato, love one another. Kora gento kieke, ancha ng'o? Ancha omogisangio ogo buna okorete gento kieke, bweanchete. Omong'ina, ancha omogaka ogo buna bweanchete. Omogaka, ancha omogaka oo buna bweanchete, moanche. Ancha omong'ina oo, na omong'ina akorete ki eke? Naki twateba ng'a love one another, mwanchane, mobogoreranie. Abande mbaro banchanete riria tata time bachete rioka, lakini bono abwo anchani mboiyo. Bono mbakore gento kieke mboiyo, mboiyo pi. Bono tokare gotebigwa ng'a twanche abaminto buna tokorete gento kieke twanchete. Ekero nkorigereria, bange mbaroo bangete abamwabo. Omonto okonyora omorisia abwate opportunity engiya, lakini abwate selfish, eanchete ere omonyene, agoteba ebi nebiane, nyarebe tiga anye gochandeka, oroche omwana achandegete, tabwati kende, lakini aye nobwate, nokire. Achandegete. Aye inki gwakorire ase ense eye? Omong'ina omogaka aye inki gwakorire? Omonto bw'arache motebie ekeene, eke nakio egento nakorire. Inki ambao nimefanya? Aye inki gwakorire? Mogambi kwabekwa ase ekenyoro, ochandete abanto obaete ng'ai? Morembe tokoreti gento kieke toiyo. Mokungu nyomba ochandete omogaka, yaani tachete mwakorigeti akaba ng'a ekeene no ne Elisabeti. Bono Elisabeti obeire omwao, endagera akomotebia eyio, tonyerochi. Lakini togocha ase ekanisa ogotera buya masase ase egetunwa, naende naye omanyete aria ase bakogenda igoro na ase bakoira inse. Haleluya! Naye omanyete chipiti sinchio ekero bagoteba bare masase ase egetunwa Masase, bono aye omanyete bionsi, lakini nyomba ebusu. Haleluya! Nyomba ninki? Ninki gwakorire ase ense eye nyuma otongwa? Ninki gwakorire? Maya ki gwakorire? Inki gwakoreire oyomino? Kende nkero. Omwana kagochia kwanyora mwabo kende nkiarenge oo, kwamwarimo, riria kwarua oo, nkwarora, kwa buna akobeka, kwa buna akoragera, kwa buna akomomita. Nki gwakorire ekiya gochia ase obosio bwang'o bwa Nyasae? Nsomere ekebungo eke toko. Tari marandia arenge. Haleluya! Ee, ase egetabu kia Romans, Abarumi 12. Ekebungo egetang'ani mpaka ekia kabere naki kegoteba, Abana ba Nyasae, ebori ng'a nki gwakorire ase ense eye, naye ekeene oratebe ekeene, nakonyire nyarebe, nakorire egento gete, aye nki oranyore gwakorire? Romans 12, ekebungo egetang'ani Negia mpaka egia kabere naki agoteba. Egoteba iga, Gaki baminto. Gaki baminto. Esoma eyio ende, eng'ana nere aa bono oyo mbirecho otagete gokorekani, tokora gento ki eke? Toigwa, gaki baminto. Gaki baminto. Ee, gaki baminto. Nabasoroire mono ase amaabera a Nyasae. Bono nabasoroire mono Ase amaabera a Nyasae. Morue emebere yaino ebe ekeng'wanso kere moyo. Naki oigwete yateba, Gaki baminto, nakore egento ki eke? Ekero okogenda mwanyarebe naki ogoteba, Gaki. Bono na Paulo ngoteba akare ng'a, Gaki, baminto, ee omorinsi. Morue emebere yaino ebe ekeng'wanso kere Morue moyo. emebere yaino ebe ekeng'wanso kere moyo, emebere yaito nekaru ere naki enchenu gochia ase obosio bwa Nyasae, omogaka ore handsome, omong'ina ore gose naki. Bono twensi nigo tore abanto Ababene gochia ase obosio bwang'o bwa Nyasae. Ehe. Egechenu eke ekeranyare gwanchwa na Nyasae. Egechenu ekeranyare gwanchwa nang'o? Na Nyasae. Ehe. Naki ogosasima kwaino gw'ekeene. Naki inki moigwete? Ogosasima kwaino gw'ekeene. Gose timwereng'ania ne ching'encho chi'ense eye. Timwereng'ania ne ching'encho chiaki? Chi'ense eye. Korende Ense mo. eye ebwate amang'ana amange, ense eye ebwate ebinto ebinge, omwochogano obo oro, titwereng'ani nebinto bi'ense eye. Ebinto bi'ense ngokora bire gento ki eke? Goeta bire. Korende moonchorwe. Korende moonchorwe. Mokorwe koba abayia ase emioyo yaino. Haleluya. Amen. Gerete. Eh. Monyare korigia na komanya boronge ogwancha kwa Nyasae, na erire rigiya, na eria erirachwe na oboikeranu. Riranyare gwanchwa na gento ki eke moigwete? Noboikeranu. Morue emebere yaino ebe ekeng'wanso kere naki? Ekiya. Abana ba Nyasae, ebinto mbire twakorire mpaka bikomogecha Omonene. Nyasae agatotonga buya, bono emebere eye yaito. Twabieire ebinto, twarire chindagera, echinde chire chimbe. Haleluya! Bono emebere yaito nekarwe ere naki? Ekarwe enchenu etabwenereti gokorerwa omochieso. Haleluya! Igo. Nonya nokoragera, toragere naki? Goserera amatanga na tobwate amatanga? Bono abanto mbari koragera? Abande mbaro bono polisi nkoragera bare, baragere abande baike isiko naende barusie naende babeke. Haleluya! Abande mbao batanya korora nonya na ekeriero, akanyama aka, bono omonto okobeka obeke obeke naende osoke isiko. Haleluya! Emebere yaito ebe naki? Emechenu abana ba Nyasae, ebe nokoria, ebe nokweboyia, emebere yaito nekarwe ere naki? Enchenu. Kebungo ki'omoiso nakorire. Galatians, Abagalatia sita, nsomere ekebungo kiaye gia ikomi, moigwe naki kegoteba. Ensomere aye omorisi, nabo nkwanuruka gochia. Ee. Gose tari ase obosomba bw'okwegwenia ase. Galatians ikomi, sita, ekebungo gia ikomi. Sita, ikomi. Bono naigure eki nkeransoa. Isano nemo, ekebungo kiaye gia ikomi. Noo ngokoorera abwo. Naki kegoteba? Ee, egoteba. Nabo gatorabe ne ribaga tokorere abanto bonsi amaya. Gotorabe ne ribaga, tiga tokorere abanto bonsi gento ki'eke, amaya. Tokorere abanto bonsi amaya, nonya nomobisa ogo mokorere naki? Amaya. Tokorere abanto bonsi, ebe omwana ebe omogaka amo omong'ina, tokorere negento ki'eke? Amaya kwa watu wote. Tokorere negento ki'eke? Amaya. Omogaka koganetie omokungu agokorere amaya, naye kora gento ki'eke? Omokungu naye koganeria omogaka agokorere, naye kora gento ki'eke? Mokorere amaya. Haleluya! Ee, tokorera negento ki'eke? Amaya. Nabo ekonyarekana engaki eye y'amatanga buna magokoro are iga, abande bachire babwate ebirengererio ebibe, abande bachire barore naki akorera, Abande riria bakorera gochia nyomba baba ominto ee, bamotiga aria ero ngochima are baba ominto ee. Kwanyora abang'ina bande baimokirie egetambaa kiaye. Riria agochia gokora amatanga ategere anyora getambaa ngekoreti gento ki eke? Nkeiyo. Igo onsi teri buya. Nonya ekero ase amatanga etokembaine. Ense naki ere? Ense mbobe ere. Ense teri buya. Etokembaine. Tokorera negento ki eke? Amaya. Ekeene ekero okorete nomogoko amaya, ekero akure okonywa obwate riyianda gaki ote Nyasae one inki kiaba. Okore egento ki eke ochandegete obwate riyianda ogote gaki Nyasae one gaki naki ochire ngocha koba baminto ee. Mokororana ayare ng'aki? Morisi, nakorire teke ase omokore. Ehe. Korende kobua mono abwo bare abagento ki moigwete okwegena. Haleluya! Bibilia yatotebirie ng'a tokorerane naki? Ayare amaya. Ntwakane egesomba. Tokorerane ayare amaya intwe ase intwe. Oyominto naye kabwate obokong'u, moike ang'e, mokonye, egekogera ense eye teri naki? Teri engiya, ense enkorutoro, onde taiyo okomenya, hakuna hata mmoja. Egekogera ense eye nabaeti tore, nkoenda tore ase enka, Tata oito achiete gokora gento ki eke? Achiete gotoroseria ase emechando etabe, mariga atabe, ndamwamu etabe, bororo botabe. Abwo noe enka. Tata oito akorete gento ki eke? Atoriirete omwando. Ng'a nonya na tore ase ense eye y'emechando, abaminto bakorara engaki eria tata oito agocha eria kabere, ng'a totinyigwe gento ki eke? Amariga. Togoteba ekeene, oyo nere tata oito twakaganyire. Now let us rejoice. Bono tiga togoke na gokora gento ki eke? Na gochenga, egekogera otorenteire gento ki? Ogotooreka. Mwanya korora abasae baria abaya bagokora enyangi? Mwanya kobarora? Omorisia, ebakoremereria, ebagwetera emechando. Ekero baeteire emechando, omomura oria oremereria, na enyaroka eria yaremereria, yaika engaki eria bono pastor agochia kobabwatania enyangi. Bono komanya konyora ng'a omomura abegete esuti buya, aichogete, agataika aye buya. Nori nenyaroka eria abegete eyanga eria endabu, egoteba ng'a naremereirie emechando yonsi. Bono ntokore gento ki eke? Tobwatane noyominto. Bono riria morisia ekwerende eria yabekirwe motwe ekondiani eria. Bono bang'ea gotera, goteba bono tara ng'ora ng'ora. Rituko riago ndero, rituko rinde ndigoreti gento kieke, hakuna siku ingine, siku yako ni leo. Sasa ule mzee kijana anaanza kutembea polepole, obwati epics eri ng'a naki ekogenda, obekerwe riria abekeirwe Morisia amang'ana amaya akongokia, ng'a oyo oraremererie ase emechando y'ense eye, ng'a naintwe ekero toraike aria o Tata, ng'a totinyigwe amariga. Haleluya! Ee, verse 11 nensomere bono. Ee, yateba naki? Ehe. Ee. Rigereria! Buna chinuguta chire chinene echi nabarikeire nokoboko kwane igoro y'amang'ana aya twakorire ki eke twasomire. Igo bono rituko erio omomura oyo nomone nenyaroke iga akoba nomogoko. Bono omiaye abekwe iga aria, otebe ng'a bono tara ng'ora, riria agotara bwango ase omote ng'a ituko rinde ndikaiyo, rituko riago ndero. Pandeni pole pole tena kwa furaha. Leo ni siku yako ya kupanda pole pole, pandeni. Bono obwate ebiti biria naki okora gento ki eki? Pandeni pole pole tena kwa furaha. Are na gento ki eke? Naintwe toraremererie ense eye emechando, ekero Tata oito akoirana eria kabere, na atotinyie amariga, totiratiri buna gento ki eke? Buna chimori ching'are. Haleluya! Tata oito atokonye. Ekero togendererete korigereria amang'ana aya na kobua mono tomanye ng'a Yeso ngokora are gento ki eke, ngochicha are bwango atoire ase enka eri. Na aye omogaka ekero ore ase enka, na aye ekarakari. Kora gento ki eke, ekarakarie, ngokure. Ekero gwakure naki akorakwe? Naye ekarakari takobaiga. Haleluya! Takobaiga ekarakari. Nabo okonyora omong'ina ore ase enka nere bweka osumbogete, mogaka ere nonya abwate abagwati nonya ne maambia, oyio ogotara saa saba egegoika inki aganeti? Efudi. Narenge koba mokungu nenge okwa. Nkwagenda mogondo. Haleluya! Kora gento ki eke, naye omogaka kore ase enka kora ki? Ekarakari. Bagakwanyora omogaka bono tomanyeti, na bakonyora okogambwa nabana igaa lakini otamanyeti. Bono akonyora omong'ina nere omanyete abana naki bakorokwa, lakini omogaka nabo oyote ng'a eh, boria omong'ina gochia abwo. Nere akore gento ki eke? Omanyete naye karakarie ekero ore ase enka, omogaka nere omotu ase ki? Ase enka. Musendia kichwa. Ekero ore ase ekichwa ki'enyomba, omotwe ogende bogeka ebinto bionsi biakorire ki? Haleluya! Bionsi biachire naki? Bogeka. Nabo okonyora okogamba nkaria omogaka otamanyeti. Bono aye riria otamanyeti gwateba omwana one namanyete egesongo, anyare gokwana buya. Kumbe akoramete otakoreti gento ki? Manse wa siku hizi manse mambuyu. Bono agwo imbuyu aye kwabuna ebibuyu. Na mbuyu wa siku hizi ebibu bono agwo ng'a nebibuyu ebibuyu. Haleluya. Mbarenge abwo na inche. Tata oito atokonye, ekero torachenchie nonya ne chinyomba chiaito nchikore gento ki eke? Nchibwenere. Ekero ore kana aye buna omong'ina, enetani omorisia nakorire. Ekero tore nka naye buna omong'ina, naye kora ensemo yao. Erio ekorete gento ki eke? Ebwenerete. Kora ensemo yao. Abang'ina bande mbarabwo bakorenterwa nabagaaka, naende kwamanya kobwata riria omogaka achiire akare korigia naende kweni gochia. Gose bono, abande mbarabwo bagokora igo, riria omogaka aye arentire egekora nere kichwa. Bono ekero are kichwa ere ogondo ki eke? Noyo nkweni akare gochia. Oetibogeka, oira gochia are. Igo oroche ense yabeire buya, gose teraba buya? Kore ase enka naye choka, mong'ina omogaka ochiire korigia, naye ekero achiire korigia, naye ebikunge bigitere. Haleluya! Ee, bigitere. Bono naye namoisa korigereria omochie oyo. Mwamu tarenge omwarisi bono tarenge omwalimu, tagiterete buya, akabeka abana buya, akabasomia buya. Nonya magokora aye nari gochia ensemo nkoba biarenge. Aye ne tata mwararire. Haleluya. Ee, Nyasae atokonye goetera ase erieta ria Yeso Kristo oyore omoboria bw'obogima bwaito. Muya Tata Nyasae obakwe egekora kwagweneire. Mbuya mono egekora gwatotebirie ekeene kende nkeiyo kiya twakorire ase ense eye iga. Lakini aye ogenderete gotwancha buna tore. Naki yarenge koba buya na intwe twonchorerie, na intwe ebe ng'a ntwarare emambia eyemo, ekeene torare tokomanyete aye. Konya abang'ina bara, abagaka bara, abana, abasae, bonsi ase emaroro ya bono twabekire ase amaboko 'Omonene ogenderere koba amo nabarabwo, ng'a nonya ne chinka chiaito chiabunekire, naki yarenge koba buya Omonene orente obwanchani bobe ase chinka chiaito. Goetani mono kegima otorendere okwegena gwaito ekero ogocha eria kabere koyia abana bao. Mogaka siba otorarire. Otigere abana baye, otigere omwanchi oye. Naki yarenge koba buya Omonene obabeke amo, batarere amo. Ng'a okwo nakwo kwenge koba ogosaba gwaito ase emerobe ya bono. Na ekero emerobe eria egendete korwa bono mpaka mambia, Nyasae bw'omorembe otigare ase enka eye. Ntonyora burukana ende ase obotuko obogima. Twagosabire otenene ase enka eye goika ase rituko ria mambia, na mambia ekero emeroberi ekogenderera y'omogaka Isibota, Nyasae obe naye omotang'ani oito. Amaka ase etari ya Yeso twasabire. Mungu aside kwa nanyi. Mbuya mono, mbarenge mwanchire omosae oyo, na amang'ana aya arure amaya, mbarenge gaki mwagokia buna enchiri. Ee, nabo naretete egesora buna eke, okorire emeremo emiya. Thank you pastor for the message. Bono, igo tokogenda iga eprogram, twareta omonto okwana, twareta ekwaya. Amang'ana amake ende tomanye gochi korora omobere. Bono igo ngochakera efamily, oyominto Dicky nare aa, Dicky come, you are amongst the family member, inchuo iga iga okwane, na omwalimu Ariirie onye kare oo nere abe ang'e, ende naende torete ekwaya. Iki amang'ana amenge. Inche Nongotana mbuya mono sana, gekogera iga iga ninkande, nere tokare ng'umbu nyaturubo aa ninkande. Egento egetang'ani nare goteba na nkeri mbuya mono sana omong'ina ase oko korema na gotobwatisia. Omomura omonene Gilbert okorire egasi yogokumia. Gekogera inche igo nkomorangeria twagamba ontebi twaigwana. Naende nagokire sana komanya omomura one nomonto omoigweri. Na abanto more nkaga mwabere abaigweri, kera omonto tiga moigwane, komoranche motagotiga ebitina ebinge. Abagaaka na abang'ina, motare gwanchana buna amama na abatata banchaine riria kare. Bono egekogera na abang'ina gose abagaaka twachakire goonchokana, korende ayio nayare. Ritang'ani tiga ng'akere abasani bane, Inari bachibarwe na atambe gocha gotokonya ase iga baikire iga, timaeti gose bachire, nabo bateneine moino aria, na abasani baria bande bonsi pi, abanto b'omochie oyo mwensi pi, abanto korwa Nyatuba ng'umbu mpaka igaa, ndoche nonye Fiesta noo are igaa, riria nagokire, abanto ba Nakuru nye baikire, bonsi mbuya. Inche okobokani kwane mbuya, mbatebi na kabe nomogoko, Tutaongea mengi baadaye. Omochie oyo tiga amang'ana aito tobekere enka ntwe buna tomanyete. Amang'ana naro tiga togambe enka. Ntotageti abanto korwa isiko batogambere tiga mbakanie. Buna ande iga nabo nkobagambera, naende ekero mogochiesa igo nkobatebia buna more. Igo onye mogwancha togamberane intwe tweka nyomba, Yee nabo moramanye ninche ng'o. Inche omanyete nyoboeti onde bwensi ense eye. Ogokuna okore, my brother's gone, what next? It's me or you. Naende abana bare gotiga tokwane erisongo. Kwana ekegusii buna ngokwana ekegusii. Bono tera Amerika Amerika emiaka hamsini, naende nakwana ekegusii. Omwana ngoboria onte, ah, omopastor tiga ngotige igo rero bono. Buna gwatebia nsike amasikani, omopastor mbuya kwagamba, na inwe mwensi mbuya mono Nyasae. Mama aye tiga rende abana. Omura oria omonene, oria one, rende agaa. Na omura oria onde nao nimoroche aria, na inwe bwaterana. Na oyonde oria ogocha nere mobwaterane. Naende mosike chinyaroka baswati bamino. Nakoria. Oyio ne family member ya ime kabisa, okwanire buna akwanire. Omwalimu oria narangeria natware amagoro aito aye. Oo, omogaka John inchuga iga on behalf yoyo. Nonye naro tagoika, inchu momoirere aba omobwate amagoro. Rikondo moe, moe rikondo, oyio, bagaka buna bwabo. Igo, kwana bono. Rongwa akakora sana ase omogaka ominto Sigota. Enka eye y'omogaka Sigota, Sigota nere twakabeire komo, lakini rende bono ochiire, tagocha ninche ndachio. Bono airanerie omong'ina ominto Oripa, Emeremo emekong'u gwakorire, tiga Nyasae agoseseni, buna are gocha aa, inyore ogokona gosundoka. Inche gokuna omogaka ominto onyore kera ase iga akorera, gaki omong'ina ominto mbuya mono. Nabo totagete iga. Omogaka karwarire omoimo omong'ina omoika ang'e, eh, ngwakora emeremo emiya, are gotwara abamura abake nare kobatebia genda bobuche ase oborito. Eh, bono abanto omonto omuya gose nabo na abakiri bang'e, lakini baikire konyuoma bono. Omogaka Sibota na omonto omuya bwanchete chisemi mono. Egento are kona-korera ne chisemi, are na korera ng'a John yane inche nintige omwalimu bwona, buna nabeire omwalimu na nasomire iga naritayire, motebie inwe bachukuru basomire, anchende koba bare abalimu. Eki nakio aganetie, na ebibilia yaye, koboka eleseni tare komocha buna egocha eyio igo, onyegorire. Omogaka Sigoto tiga atimoke, kanywa ochandekie. Tingokwana mange, tiga tosabe. Omochenu. Omuya omwancho oyo ore igoro, Tata oito ore igoro, mbuya mono ase omogaka Sibota korapore tegotokonya Tata oito ore igoro. Twamanyire ng'a Omonene one noikaranse ase enka eye, obeke oboremu abana bare Tata obaremi, omong'ina oye otigaire omoremi, oikaranse aye Tata obobuya nobwao. Intwe ntobwati kobua konde gwensi, emeroberi yonsi titwagotigeire, nkwatebete ng'a emesigo emerito ntigere. Titokoboria amange, tiga tokoboria amake, agwenere goetera chinguru chia Yeso Kristo Omokonyi. Amina. Buna nabatebi ndero togokwana, ng'ina moke Sibota nare agokorokwa kwamboka, nere otigaire kwamboka ng'ai are? Noare ang'e ase? Moirere rikondo, oyio nere ng'ina moke Sibota. Moe rikondo oyore koria, minyoki bwango. Omonto atoka aa ore mobile okosokia rikondo eri. Ekero ng'ina moke Sibota akwanire, na ise moke nere nakwane, oyomo oyo ngochoka. Abanto baminto, mbuya mono ase ogocha, Nyasae nomuya, ritang'ani nkweraneri ng'a Nyasae ominto nomuya, ase atorusiri, otoikiri iga iga, iga nkoiraneria ng'a mbuya mono naende mbuya mono, aya Nyasae atokoreire ase rituko ria rero, amaya, amaya, igo monyigwete batware komo, mbuya mono, mbuya mono buna mwachire iga, na mambia moche ase obonge gaki. Gaki oripone gaki, oripone igoro tiga tore rogoro iga iga, tore bo tore babere iga rogoro aa. Gaki buna tokona gotebani babere rogoro aa naki oborwaire obo bwaba naki bwaba. Sibotono orwarire gaki otemire omwana bwa omonto, otemire korwara emiaka etato gaki, gaki etato pi sibotarwarire. Abana baye bamorwanereire, gaki bamorwaririe abana aba batemire komoetia nyagitari, Buna rinde ngocha komorora antebi, Naire egeta, nairwe egento gekonyegera iga, gekonyegera iga. Mbori ng'aki kiarenge konyegera, ng'aki anga gonkonya omogongo. Gaki Nyasae ere omoikirie ase agoikera ase erari erori egosukera, noaikera gaki sigoto one. Oikire ororo, inche ngosaba abana bane, abana bane nka abachoko abachokoro bane, abachokoro, gaki Kiribati nere omonene, gaki Kiribati, Naomi, ninwe more enka eye abanene gaki. Tiga Nyasae abarore na mwensi, moroche eamate buna yachire, moroche buna bachire gotorusia gaki. Mwarorire batobwate siriko bw'epaara, naende intwe tweka ntobare gokonya onyore motatoa kende gaki. Mwatokonya gaki mogatosira, ase mwatosira gaki. Nyasae abairanerie biria bionsi mwatoa, na baria batobwate siri, Nyasae abakonye. Tata omuya, Tata omochenu, tiga inche nsabe. Tata omuya, Tata omonyamabera, Tata ominto ore igoro mono, Nyasae oito otwanchete, korwa twakanyorete amang'ana aya are amakong'u Yeso. Rora abaamate baminto ne chikanisa mono, batobwate esiri Nyasae, esi banyarire Omonene gaki obairanerie chinguru chiabo bakona gotiirera gocha aa. Tari bensi baragoke ng'a tiga togende ase omonto oria asirire, hapana. Lakini Nyasae nomuya otobekire amo, ache agatosangereria ogokwa oko igoro oche okwabeire egesangi, gochia na gochia. Inki oripo oranya gokumeria okumi mono togokora kende? Remia abana, batebie barie eki bakoria, ekiagera amakweri aa nare kera aase, tari oyomo. Nyasae ominto ore igoro, rora abachire ne chigari korwa are, Nyasae kwabaikire iga iga. Tata omuya enka eye nakoereire gocha igoro, ebe riboa erimo, ebe ororo Tata bw'amabera, na kende gionsi gekomonya ase enka eye, Saitani asindwe gatika china ya Yeso. Twanyekanire ase erieta ria Yeso. Twangire Saitani asindwe gatika china ya Yeso. Nyasae omorembe noro ntagete enka eye. Omorembe noro ore ense eye. Omorembe o Yeso otenene igaa. Oria ototenenera korwa nchera, naende otenene igaa. Tata omuya omonyamabera, tototiga toreme enka eye. Obere ororo. Twatwarire oboremu boisaine ekero abanto baminto bagotosiira iga. Tata omuya, Tata omochenu, emeroberi yonsi egocha gokorekana ase emambia. Na ase obotuko Nyasae ominto obe ororo, noo ore, naende aye oroo kera rituko Omonene, buna twagosabire igo Omonene nototige gaki, orende obotuko obogima, orende mambia omogaso omogima, abanto baito kobakoirana bairane nomorembe. Tata omuya aya nakoborie, inche sintarambarie, na sintaikerie Omonene, gaki otoikererie, obe manya are okonyara gaki. Ayio amaka abwenere asore, ase obwanchani bwa Kristo oyore Omotoori oito. Omong'ina oyio ng'ina moke, abanto mwaigwe b'efamiri eye, omong'ina oyio amang'ana akwanire namanene, moyabwate. Na ise moke tiga amorete, okorokwa Benson, nere nise moke. Inchuo iga iga, ngocha are isomoke, isomoke narete. Mbuya mono morisia ase ribaga, naende ne chingaki chingiya Nyasae akore ogwancha kwaye, buna abaraete korwa ense eye iga akogenda korotota omwandino korwa aria ase arenge ase engencho Nyasae akore ayare amaya, na abarusia ribaga inche mwaika buya tokore Nyasae ng'a mbuya mono. Inche nateneine Benson Getenga na Igwancho kande, oyo Sibota buna omorisia ateki gokwana nomwana. Bono inki nare gokwana? Tibota otimokire. Ngaki atimogete nere amo na Nyasae omaete buya okorarakwane. Intwe otwachire mwanyabanto gwachorire ng'a Sibota orarire na komoa amasikani aye omoerio buna ase omoika oo bw'ense. Bono Sibota mono buna abaminto bachokire gokwana, Sibota mono enibo yaye y'emeremo yaye iga ayebegete ase abana, abana abamura na abaiseke. Kera omonto oyo Sibota nasomete esukuru, naende chisemi chisaina naende chigwenerete. Okorire ayare amaya ase abana baye, naboigo ase ekenyoro nomonto orenge omoitebere omoitongo, otabwate amang'ana amange. Naende namocha Yeso Kristo buna omotoori bw'obogima bwaye, ore otimoka gatimoka omomaete Nyasae. Obwo noro omogoko oito. Mbare abanto abwo ase ekenyoro chikanisa buna chiaetanaine ense iga chinsemo chionsi otana komanya amang'ana y'ekanisa. Ere oganyete ng'a ng'a tinkomanya ng'a ere ng'ai y'ogochora kwaye kore. Inki bono nare gokwana? Twasabeire enchera y'amaya. Bachukuru baye Nyasae tiga abasesenie, abana baye abamura na abaiseke Nyasae tiga abasesenie, ekero bagosoka na ekero bakoirana aa. Naende twabasabeire amaya buna amang'ana aya achagete amang'ana aya iga, enchera Nyasae anyare gotenena amo. Goika omorobori oye rituko riaye ri'okoerio kwaye kw'omoerio korwa ogoika obwo ense, aegwe amasikani bw'omoerio. Bono tiga torangerie toborie Nyasae rende arente obotoereru ase ense eye. Omochenu omotongi Nyasae, twakanyire gokoiroka na kogogosika, ekiagera ore Nyasae ore moyo, ore omosomba o Sibota, otimeke ogoika bw'ense. Rigira magega omong'ina ase ayio onyare komoremia, rigira abana baye abamura ase ayio onyare kobaremia, rigira abaiseke baye onyare kobaremia, rigira abachokoro baye onyare kobaremia, otigire abairi baye onyare kobaremia, Otigire abanto abasae be chinchera chionsi, Nyasae oito, twasabire oboremu korwa asore. Bono, Nyasae oito, omorobori oye twayebeke ase amaboko ao. Roho Nyasae abatang'ani baye baria bakomoraka oye ase ekanisa, Nyasae oito, ekero bagenderete gokora omorobori oyo goika rikogoroba, Nyasae oito, erinde Nyasae otenene amo nabarabwo goika rituko ria ankio, ekero naende omorobori oye achia okunama rituko ria ankio, Nyasae naende oyotenene nere okoyotenena nabo rituko erio amagoroba, erinde onyare koa rituko aria bakwe. Nabo kware gosaba goitwa ase amagoro aya bono ase Yeso Omotoori oito. Amen. Oyo omwabo nkoreta senior omogambi Kevira David Mchungu. Ekero nkorwa abwo igo nkoenda ase korera oyomo nere akwane abairi egere torore buna ekoba. Mbuya mono ase omorogoba rero oboirire buya, mbuya mono baria mwaikira gochia korora ng'a oyominto Sibota orarire. Mbuya mono baria bachia komwagara korwa ase konya amenyete, mbuya mono. Baria mwacha mokarua ebitoki ebi biamorenta rero, mbuya mono. Eki mwakora, mbuya mono. Sibota, Sibota no, Sibota noyominto nkasini yane. Tata omwabo na tata ominto nabamwabo. Inche Sibota buna mwamokwania, Sibota nao tomenyete akomo amatuko amange. Oanyorete oborwaire, akanya kogenda nyagitari, buna nkoirwaria agochia rende na abanto baye mbateme komokonya sana omong'ina buna ogwatebigwa, rema naende nkwakora egasi enene enkong'u, rende buna gekiaba ng'a abang'ina mwarema, mwacharia chinka chiaino. Pole ase abana baye, mwana Kiribati, na abande bamino bagokobwatia na abaiseke. Oyo tibocha okorire amaya, gese buna akore emeroberi yaye nkaa, ere buna tomenyete aa, nabo are gocha aria, twana kogosoria, onye kong'ambia amang'ana amange amaya, naende tabwati mang'ana ande oramorusie amagoso, ng'a nense botokorusia amagoso, tabwate bitina binde, ere naye bwesagasaga ye eriomana, abanto twanchire. Kono koragana kono koragana bakanyora na abagaka abagotu mbana bono egochokana ere tokonyora okoraga monto nchera osande mo motenene mokonyokooma namo ase maswali mono koborani ere agachi koigwa ayare igo bwebachaukira gwasimu ng'a tatagete konyamanya bono inki torateba twamoikiri tiga Nyasaye amobeka agiya naende naintwe ntwamwanchete mwamwanchete lakini Nyasaye okorire ki omwanchire mono omoire inche ngosaba abaminto bari mwacha mokoirana moirane buya naende mokomerana toumerana mambi bokia Nyasaye anye gotobokia ekiagera buna ase twarwa aba twachire buya amanga aro torikomanya buna gocha happening mbuya mono asante sana asante sana. Kwagenda naye agenda naye iyo yo kampuni nti ase inje namurangirie Israel namurange igo nkwamanya buna namurange nero oyo mwaege irikondo mbuya mono igare mokoyoyo ase lakini inche igare korera mbuya mono korera ong'eire naende nere omotenenia omorisi mbuya mono soko inche timbwati mang'ana mange ndakwane ritang'ani tiga ng'imokiri ribaga eri ng'akere ekanisa yaito ya Boroma SDA Church egasi mwakora naende ntabakereti mbuya mono ekiagera ekero twachire ekero mokoyona asira engaki entamba ninu nkonyora mogokora egasi tiga mbakere ritang'ani mbuya mono naende tiga Nyasaye obasenie eng'encho eri mogenderete gokora. La pili tiga ng'imokiri ribaga eri ng'akere ntebie moswati ominto pole ase amang'ana amakong'u gosiria omogaka oye sibota ong'anchete sana mono inche nonya nakinete naye nangosoma gianchere nonya namenyete mabiri aye nere onkineti naende ong'anchete sana naende bwanche chisemi. Eria gatato abaigo bane abarabwo tiga mbakire mbuya mono mbuya mono oyo ominto tiki nakwana abaigo bane mbaigwanaine no baramo bakong'userana amo lakini rende tibarensesi nonya naye ekero obwate omwana oyo nyomba mbari goetana nonya na oyomo iga abana baigwane baigwanaine aye ase tikiakwana mbacha bakwanire barabwo mbaigwanaine inche tindobabekera buna bono ori pabeira engaki entambe mokoyone tasereti oripa nonye rituko erimo nonya inde omokogoti omoro ominto nabangocha goikara ki naigwete bobe tamosereti gocha rinka ng'aki toche kogamba ebina sibota nere otanchete goseri moswati ominto buna akine atari engokwana ase eng'encho mokoyona arari obwanchani sibota orokire ase abana baye ogosoma tiga Nyasaye nasimeke emesiga ngacha baka naende tiga nkwana obwakare ngacha ante mokoyona omwana one tanyoreti marks maya tiga naende moiranie esukuru ooni akang'ombe kaye kara nganchete chisemi sana naende akagenda ase ekanisa ekero akora akaba omobwatani bwa ekanisa ya Boroma abaigo bane bari bakorire egasi ya emerobo ya mokoyone oyo minto Machungu mbuya mono oyo minto Josephat oyo minto Kiripati bakabwatana na chinyaroka chia mwabo tiga Nyasaye obasenie naende tiga togendereria omogutano oyo mambia oere iga boronge buna oerire iga Nyasaye gakobasenia abanto baito babotondo. Nsa. Kusa ministers, please for one item. Inchugo changu motoe item. Nabo nerebe ende tumana korora ende step on tokoya. Abo turajejera ende nyingi. Tinkwana twakwana egweta nengi ya. Ende narona ende yande tokora gochibu. Igo mwabangora. Oriolo kobeka egento keria gokebekire. Yes. Mbuya mono. Enyangi ya Siboto yere ng'oro rengiya. Ebwati mang'ana buna arenge. Naende mwaorokirigwa ng'a amaene mwabwete amasikani ase omogaka oyo. Kuna siku moja nilizama kwenye mawazo, nilihangaika bila tumaini, karibu kukata tamaa. Sikiliza, rafiki akanijia, akanituliza moyo. Huyu ni Yesu Mwokozi, Bwana wangu, nitarudi na mtumaini. Kuna siku moja nilizama kwenye mawazo, nilihangaika bila tumaini, karibu kukata tamaa. Sikiliza, rafiki akanijia, akanituliza moyo. Huyu ni Yesu Mwokozi, Bwana